Diboto hamu do? Godang do jolma nuaeng martangiang tu Debata, mangido habisuhon sian Debata. Alai ndang mangolu hata ni natuatuana, natorasna di ibana. Ala ni aha? Ndang dipasangap natorasna. Hape boha do hita mangido habisuhon tu Debata molo so tapasangap orang tuanta, natorasta, na gabe Debata na mangolu di portibi on? Na didok Debata, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa leleng ho mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di Poda 1 ayat 8, sai tangihon ma ale anaha pangajaran ni amangmu, jala unang tulakkon poda ni inangmu. On sada tu hita sosososo. Ale anaha ninna, ale anakhonku, jala tangihon angka aha? Pangajaran ni natorasmu, amangmu, dohot unang lupa di angka poda ni inangmu. On hata na lehet na dipasahat ni Debata tu hita. Jala on ma na porlu sipraktekkononta di ngolunta. Godang do jolma na umporseaan tu media sosial, ya, manang tu dunia maya, martimbangkon tu natorasna, manang tu angka donganna, na gabe donganna i do na gabe curhatna. Ndang be natorasna di tingki mangolu natorasna. Jala adong holangna antara ianakhon dohot orang tuana. Hape ingkon dihaholongi, ingkon dikalekalei lapatanna. Hape natuatuana do na parjolo ditanda di portibi on. Ndang angka donganna, ndang alealena, jala ndang angka artis-artis manang media sosial nuaeng on. Poda 1 ayat 8 mangajari hita asa marbisuk hita. Bisuk tadapot di bagasta parjolo manang di jabunta, ndang sian angka na asing. Ingkon tahormati ninna, tapasangap natuatuanta, asa singkop angka parngoluonta. Jadi amang dohot inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, dakdanak na serep marroha laho marsiajar, gabe sada halak manang sahalak na marbisuk, na marroha mangantusi, unang sijogal rungkung, jala unang na jotjot marsiajar sian angka ngolu di sekitarna, di sekelilingna, manang di hombar jabuna na so mangoloi poda ni Debata. Jadi sadari on amang dohot inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tangihon ma marhite serep ni roha na ingkon oloanta natorasta songon na mangkaholongi Tuhan di bagasan ngolunta. Unang jolo mate natorasta baru manolsoli hita. Di tingki ngolu ni natorasta tapasonang ibana asa las rohana na gabe songon Debata na mangolu di ngolunta siganup ari. Amang dohot inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, molo lomo do rohamuna di hata ni Tuhan sisongon on, anggiat ma unang lupa like, subscribe, dohot share. Tuhan Debata mamasumasu hita. Horas.